ahan bermaktada मैं अपना पो इकाई खुन्ना बसेरी आइगी सेरेंसी वाही अमनिदंग पंजरा बता आइगी सेरेंसी मपाल की नोकनिंग बस सेरेंसिंग दा युमफम ओइरगा आइना सेमगसबनी अदुगा मसे रोमांटिक थीम दा मसे कनागुमना मसे कना असेंबा मागी कनोगी वारी है तारे को लाइक की अदुम बंबो यावदना आइयो इबा वाखलदा कल्पनादा सेमगत पदुम सेरेंगनी तामिनसे आइगी सेरेंगी ममे नुंगसिबगीदमक नंदी ममताजनी हांगदुना तलायरबा आइगी मिहुत थोंगदा मंग मंगलिबा कुराक सिंगा सिरो नरिबा हंगामा पाल आर्थलै ngausin janu nang amam badali silakpa thawalna khori khosalamlabadi namaida mahin kazani nungsibagida magnangdi mamtajni oijage aina sahajan nungsibagida magnangdi mamtajni oijage aina sahajan saroi ko aidi nungaugi taj mahal ngantana nang sidokhrabadi mangjaredana majnu adui sarupodi thaga malemga samnaba lambi ama semlamge thawang misak singna hakladuna thajigi mataroi nangdi chanabi nungtigi haveli dala o jagoi saminasi thek thek nogano mamtas hek komningle laina khuding da ho te tu pakhang amata gi nungsiba lawjadre thelo signboard nungsiba gi thongjelda sebang lising lising da aigi iming iraga nungsiba gi pakse thungna sai khairamge hi olabani netpironi ithakta pamubi nungsibana dinga kreda naw saukhini na solido nungsi kreda ina sina tajare molai nabi ki ho mamit nangi namise yaman kre sahi thidaba mi engdo til sangjani kaina rasilam ketpi nungai bre yangu maisa langbado maisa khangbada nagin oladuna sakhredana jagoi miya mangda angau binese ngasi ta khangi namai khudak to viral sakredana nungsiba mapal sare yengusilaw pakhang sina thinai chandramukhi amuksu sijarage bolero mamangda songsilidana long na haithei setha khredana malemda ingang patakna imu pamhelna dasa taraba bolero mapudo lupa lising yangkai sat khredana na hakthak nang ubada bolere phau sap lemnarabani masina suloidri ising sobagum sorakpada aigi wahaina depression na khidana siphet pirakta sor ik thingbado pendribra ki dabasai lona nupa ga koinaradana hospital da lupa lising tara hundu ubado nexingu nasena aibu sai khredana wathi ngangi kari thuena tawja sarino yugan ba kusum leine di nasena di khangponti purita pahoba sampakpi koimin narubagi ahing nong yai sabukta thilai saksak nungsi man khradana maikhet upumanung da hapsilaga krok ni khojel amat tarai tamnari brane ahing sida adugadi khuning wangbi tongduna nangna thamoida sapo oiramle ahing se tumhandre irang ga toksil adana ras mandal ki pukhri na Phangkhraba su kansi ki umangda madhavi na swatha tiag tawduna Phangkhraba su nangdi all age home da leramni haidaine karigino adudi ingak nakcha naringai aina ahal oiduna home da leraba matamda nungsiba nangdu seva tawduna thungna ba sakchage wata phawadi pele he sanabi tajman sarobagi kari kanagani adunani ne aina koksina khatingi se mamtas punabu kuramjari